Kei te rangahautia e te kāwanatanga ngā mahi a ētahi o ngā rōpū whakangungu, arā ITOs, i runga i te whakapae kāore i te pono ngā whakahaere i aua rōpū. Ana i te pūrongo a Joe Glenn. 12 ngā rōpū whakangungu ā-motu, arā ITO, hei tā te Komihana Mātauranga, kei te rangahautia i te mea, ko te whakapae, i hē wā rātou tatauranga ākonga. He whakapae tēnei Me kī, nā te tokoiti mō te tokomaha. Me pērā pea te kōrero. Ā, nō reira kāre e taea te kī kai te hē, kai te tika rānei. E 30 ngā rōpū whakangungu ITO puta noa. Tata ki te 200 mano ngā tauira kei te whakaakohia ia tau, ki roto o ngā rohe huri noa i te motu. Hei tā Tāmati Cairns anō, Ehara nō ngā rōpū whakangungu anake te hē. Tōna mutunga atu, ko ngā kai tiki atu i te hunga kua taka i ngā, i ngā kura tuarua, kua taka mai rānei i roto i ngā whare takiura, i ngā whare wānanga, ko mātou. Ko nā PTE. Ko te kī a te Minita mō ngā Kaupapa Mātauranga ki roto o ngā whare wānanga, ngā kura tini me ngā kura takiura, kei te tautoko a ia i te tono a te Komihana kia rangahautia ngā rōpū ITO e whakapaetia ana kāore wā rātou mahi whakapau moni i te tika. Ki tā te Minita mēnā ka kitea kei te hē wā rātou whakahaere, ka tono mā te Tari Pirihimana wā rātou kaupapa hei rangahau. Ko te whakapona a te Komihana mō ngā Kaupapa Whakangungu Kāore he raru o ngā kaupapa tohatoha pūtea a ngā ITO. Hei te marama o Hune e tū mai nei, ka mōhio te motu mēnā he kiko kei roto o ēnei kōrero, kāore rānei. Joe Glenn, Te Karere.